Dressing, pedicure, manicure, egati obomanyi bonde obonge. Boigo ntobwate ekosi ya Mechanical and Automotive Engineering. Ayerera, morete omwana oo aenyorere obomanyi obo iga. Na bono nigo eintake y'omotienyi o September nigo egendererete. Ayerera. Esukuru eye iga nigo ere kilomita eyemo na enusu korwa ase omochie o Keroka. Nabo ogoaka esimi goetera ase chinamba 0726 5885 58 gose 0708330000. Ase igo, ayere na kwenyorera obomanyi, erio bwebeke ribaga rigiya ase ense eye iga y'okwerwanerera. Nyota Dry Cleaners nigo bagosibia baringa na kobasia chianga chiao boikeranu. Ngosibia bare chisuti, chigown, chiduve, chicurtains, chicarpet, ebikoroto korwa biria bi'abana goika biria bi'abanto abanene. Boigo nkorwa bare obokoreri bwa vacuum cleaning, sofa set cleaning ase chinka. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo, nyanchwa, amo nenyagitari y'amaiso. Mbabwate boigo obokoreri bwa pick up naboigo delivery. Ase amange, bakire esimi ase enamba 0742178765. Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Oirire buya omonche omo, rigereria nagosugerie ande onsi ase ore omogaso obene. Yaragire chinsa isano na ibere, chinsa torache gosanga ase ekionga, na inche Matilda Obaigwa, na korwa ase ebimanyerero nere Wilson Makori. Karanso eke tonyare komanya ase enchera ere ya bene, naboigo gosanga naintwe ase omotandao oria o Facebook ekeonga gekogochera eyemo ase eyemo, Goetera Getembe TV, naboigo ase omotandao o YouTube eyemo ase eyemo ekeonga okenyora goetera Getembe TV. Karibu sana ase enchera ya bene. Na gochaka ekeonga kobwatekana nokomentekana kw'okobora kw'oborendi ime ye chinsemo ao ime y'ense ya Kenya, na kobua mono korwa iga ase orogongo rwa Gusii ase amang'ana ayio abete gose abere gakwenekigwa korwa amatuko amagega. Oyore omokonyi bw'omoraai ase ekiama gia Jubilee Doctor Fred Okengo Matiang'i nigo bono anyarire komochia ebikorwa ebio biabere bikoenekigwa na kobua mono ase amorekeire orogongo rwa Gusii na gotebekana buna Obosagani obwo bwabete bogokorekana ande mono buna gochia ase omo MCA bw'ewodi eria ya Ichuni, omosike Wycliffe Siocha. Obosagani bogakorekana chinsemo chia Keumbu naboigo chinsemo ao ao, getambokero kende gionsi tikeraba gekoimokigwa gochia ase ababegu baria babwateranirie ase eng'ana eyio. Ase aborio na goikera bono iga eserekari ebwenerete koba gekoimokia egetambokero abananchi bataraichorwa nobororo. The tragedy of it all is that now we have been warning everybody and that's why I'm not going to go into those you know usual silly niceties of saying we warn, we condemn. We are already in a crisis. We have now begun our final descension into anarchy as a country. Let's not pretend about it. When you look at the scale of the structures, the pain and the losses in Homa Bay, we have begun our descension into chaos. And clearly, the president and his government have chosen that path. Because ask yourself the question, you can go far back to the attacks uh, in Othaya when Rigathi Gachagua was going to church and he was attacked there by armed people and so on. All the way to incidents that happened the 3 weeks ago or 4 weeks ago when Linda Mwananchi convoy was stoned in a place called Keumbu in Kisii. Those guys were arrested. They were taken to police to court on Monday. There wasn't anybody. There was no prosecutor. There wasn't a file. There was nothing. The magistrate released them. They walked away. When the local member of parliament was invited to record a statement by the DCI, he did not as much as stand up. We lost a life there. Gentleman called Mapinduzi. We buried him a while ago, and that story is gone. We are going on. No investigations done, no arrests, nothing. 2 weeks earlier, elected leaders, elected leaders, members of the county assembly in Kisii, were beaten up by thugs in the center of town at 9 a.m. in the morning. When I arrived there with a bunch of lawyers to see these guys in hospital, the police officers were telling me they don't have B3, all manner of these silly excuses you keep hearing all the time. To this day, no one has been arrested or prosecuted about that. Monche omorigereria nase eng'ana eyio y'amang'ana y'obotumiki bw'emeuni, gose gokora obosagani ase emesangererekano ya gesiasa, Fred Okengo Matiang'i kagokwana naende omogaso o bono korwa ase omochie o Nairobi ase chiafisi chia Jubilee, boigo nigo akwaneire amang'ana akorekanete rituko ria igoro ase ekaunti ya Homa Bay ase atebire buna eserekari nakobua mono goika omorai bw'ense ya Kenya namanyete emeroberio eyio egokorekana yogokora gose goikerania obosagani buna obwo. I do not think and I cannot see how the scale of violence in Homa Bay and the activity that happened there could have happened without the knowledge of the National Security Council and without the knowledge, especially of the president. Because I have been in that environment before. The president receives executive intelligence briefings wherever he is, even if he is in Greenland or attending the UN General Assembly. Such intelligence information is gathered and the president is briefed very regularly. So when you look at what happened in Homa Bay, it's crime at industrial scale. The planning, you can see clearly the choreography, the management of that, and the resources that could have been spent in that clearly shows you that this is something that was premeditated, it had been happening, it was planned. The next question you ask is, where was the county security team led by the county commissioner in Homa Bay? Where was the regional security team led by the regional commissioner in Kisumu? In most cases, unless the operations of government have changed in a very significant manner, and my dear Kenyans, listen to me, this is something I know like the back of my hand. Unless the management of government has changed in any significant manner, the situation in Homa Bay is one where even the regional police commander should have taken control and taken over the command of what was happening in Homa Bay and assembled resources. I am aware, because that the deployment has not changed. I am aware that in that region, the police have got even special resources. There are border police, there is a GSU. They would have been able to mobilize sufficient resources to address what was happening, but they couldn't because clearly there was a sense of acceptance on the part of the security forces that that ought to have Mwancho morigereria nakora ase ensemo yaye omoseneta bwe county ya Nyamira Omosike Eric Okong'o Omogeni nigo bono anyare kobora buna nechingaki abarai ba gesiasa boka babwenerete gocha amo naboigo koenekia buna babekire omorembe naboigo gokeania amang'ana y'obosagani buna obwo ande mono bobwenegetigwe rituko ria igoro ase ekaunti ya Homa Bay chingaki erombe ya Linda Mwananchi babwate etaro ase ekaunti eyio. Boigo Okong'o nigo atebire gose aborire ebiombe bi'ogokora obotuki ase amang'ana y'obosagani gose okobora kw'oborendi ande mono ekiombe buna keri kia International Criminal Court gose ICC kenyare gotuka naboigo kounenkia egati y'abarai baria babere bakobwateranigwa gose gwatokwa ase okobora kw'oborendi. Chairman wa National Security Council ni Rais William Ruto, na katiba inasema kwamba yeye kama chairman, yeye ndiye anafanya supervision ya vitengo vyote vya ulinzi. Tunataka kujua kama yeye kama chairman wa National Security Council ana supervise police force ambaye inakubalia wauni kuja kuua wanasiasa ambao wanauza sera zao. Tuliangalia Keumbu hapa wakati Linda Mwananchi walikuja hapa eneo la Gusii, askari wenyewe ndio walikuwa wanalinda wale wauni ambao walikuwa wanajaribu kuvamia kwa fujo wale viongozi wa Linda Mwananchi. Tumeona kiongozi wetu wa Jubilee Akifika hapa Bomet, ngome ya Mheshimiwa William Ruto, anavamiwa na wakora, wahuni wa kisiasa kumfukuza eti asizungumze. Rigathi Gachagua akienda Nakuru anavamiwa na wahuni wa kisiasa ambao wamelipwa na wanasiasa eti waziuze sera zao. Mimi nataka niulize Mheshimiwa William Ruto, kila watu wakianza kupanga watu wao waseme hakuna mwingine atakanyaga kwingine, kuna taifa kweli? Hatuwezi kufanya siasa ile nasema an eye for an eye, haitatusaidia. Tutakuwa tumevunja taifa kabisa, kwa sababu kila mtu akianza sasa kutoka nje aseme kwamba kila sehemu ama kila county wanapanga wahuni, hata Gladys atatembea wapi? Kaluma atatembea wapi? Rais mwenyewe atatembea wapi? Nchi itakuwa imeisha. Nchi mzuri ni ile ambayo inakubalia mwanasiasa atembee eneo lolote la taifa la Kenya, kaunti zote 47 kuuza sera zake kwa njia ya amani. Sasa imefika wakati wa sisi kuomba IEC, ICC, International Criminal Court ifungue file kwa taifa la Kenya, iangalie kipengele 244, ichunguze mwenyekiti wa National Security Council, iangalie kipengele 245, imchunguze mkuu wa vipengo vya askari Kenya yote, Inspector General. Mwanche omorigere gotigana nayo enyomba y'omonyaribare korwa Nyaribari Masaba abwo bakorwa ase ecounty gose bamenyete ime y'omochie o Nairobi nigo bono besokirie na koboria buna amagenderero nabwenerete koba aikeranire ase chinsemo oo ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba eyio egotoka ime y'ecounty ya Kisii. Nigo bono baboria buna omobunge ore abisi egati y'amang'ana nare abwenerete koba aikeranire chingaki echi iga gose ase emiaka ene anyarire kobera abisi. Aya iga nigo bakoyakwana ande mono baria bakorigia ebirogo ao ao korwa ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba, na baria babere bakorigia ebirogo ebi korwa amatuko a magega bakoyakwana rituko ria igoro korwa ase omochie o Nairobi chinsa chi'amarogoba. Nki giakorekanire ase amang'ana ye chipara, amang'ana ye chipaseri twakwanire, naki chigwenerete koenanwa, amang'ana ye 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 y'amasomo y'abana baito twayakwaneire. So, totagete korigia enchera naintwe buna omonyaribari o diaspora tobwenerete kwebanga, tokore civic education ase abanto baito nka iga aria. Abanto baito abange nka iga aria mbamaeti naki oborai bokogenda, ekero bachorire omorai, Naki abwenerete gokora, inki abwenerete gokora, ngaki ki, naende ng'aki chiaki chi'abanto baito ng'aki chire. Sisi kama viongozi tumekuja pamoja for the first time, tumeweka our political differences kando, lakini kuaddress mambo ya watu wa Nyaribari Masaba, na tukasema ya kwamba vulnerable societies of Nyaribari Masaba lazima waangaliwe sawa sawa. Karibu kila speaker aliweza kuaddress hiyo maneno ya kwamba Qualification ya kusaidiwa ni kwamba wewe unahitaji. Kama wewe ni orphan, kama wewe ni maskini kupita kiasi, hatutaki kusikia ati waheshimiwa wanapigiwa simu ati tuchangie. Hapana, mheshimiwa anafaa kuangalia hiyo maneno kulingana na vile speakers wamezungumza, na tumeweza kureact in different ways. Hata PA wa mheshimiwa ameweza kuzungumza, lakini tumemchallenge, tumemtuma kwa mheshimiwa aende ampelekee ujumbe yenye tumempatia ya kwamba Nyaribari Masaba is at a sorry state and we need to improve it ASAP. Today we have so many idle young people who are not doing anything for themselves. First of all, identity is very important. And number two, if you have identified yourself kama umesoma, kazi hatukuchukua watoto wetu zure waende kupata kazi wafanyie wengine. They can even create their own work. Na saa hii ndio that's why I said earlier on ya kuwa we need watoto wetu baegwe gento ekorwa ng'a skills yomokono egasi yomokono eria aranyare gokora erinde anyore egepato kiaye gegocha komokonya mambia. We should go online to improve on accountability and transparency and the loss of forms when they have been applied for. Ria kabere, twatebire na we must generate employment starting from the constituency level. Leaders must work with the people on the ground to have sensitization so that how do we create employment by the leaders themselves starting programs which are tailored towards generating. Gotigana naye omwanche omorigereria oyo otenenerete gose oyore omoriki omonene bw'ekiombe gekorigereria oboene bw'abakori emeremo mense ya Kenya gia Kotu nere Francis Atwoli nigo bono esokire na komochia Omosike Rigathi Gachagua ase chinkwana echio abeire gakobekerera gochia ase eserekari rituko ase erinde. Boigo nigo amochirie ababwatani b'erombe ya Linda Mwananchi ase ogotaeneka buna banyarire kobeka abarai naboigo Abakenya korwa chinsemo ao ao amo na kobua mono gokwanera orogongo rwa Western Kenya. We are telling Honorable Gachagua we respect him. He should be in a position to apologize to His Excellency the President. Na pia he should tone down. Mount Kenya yeye pia peke yake haiwezi kumfanya president. Ha? Mount Kenya 1992 alikataa Moi. Moi akarudi akatawala 10 years mpaka 2001. Kwa hivyo nataka kuambia ndugu zetu waje pamoja, wajiunge, wajue Kenya ni kubwa. We are one nation, one people, we must move together. Na I cannot get tired speaking the truth. Nilisema lazima ukitaka kuwa president lazima uwe na pesa. Hii ni obvious. Pesa ya ndoo ya soko ya kuchukua pesa kwa, kwa soko ya ndoo cannot make you even a, an MCA. Ha? Nilisema hivyo, anasema atu mimi sina pesa mingi, lakini tena nilisema sio mimi nitatoa. Sema I can help you if you are serious you want to become a president. We must raise, we must be all inclusive. Watu yetu wote lazima wawe kwa hiyo msafara, na hiyo siku bado, nasema hiyo siku bado. Na pia viongozi wetu wa Kibaduya, nataka kuambia msijaribu kugawanyika nyinyi kwa wenyewe, na mnaunga Ruto mkono. Usidanganye Ruto, tunakuunga mkono na humpendi Musalia, humpendi Weta, humpendi Atuoli. Usijaribu kuleta kitu ya aina hiyo, muje pamoja. Ruto anataka kuangalia nyuma aone kama sisi we are an entity, tuko kitu kimoja ha? Siasa ya ubinafsi haina maana. Simba si ya kura, ni wingi wa watu. Sisi kama Wabaluya peke yetu hatuwezi kutoa president. Mwambie ndugu zetu, ni watoto wetu, hii mambo ya euphoria yaje kuingia Trans Nzoia, iwaje kuingia Bungoma. Eng'ana eyio notogokorire ekionga chinsa isano na ibere chia bono omogaso, korende genderera kobwatia Getembe TV kobua mono omoroberio orasoe ase embeo, omoroberio o Vibes on Vibes. Inche nkorokwa Matilda Oboigwa, Wilson Makori korwa ase ebimanyererio, nere Eugene Matongo korwa ase estudio ya kabere, twara omogaso omuya na kobua mono oborigereria obuya ime y'ekeonga kia Mwamogusii. Nyota Dry Cleaners nigo bagosibia baringa na kobasia chianga chiao boikeranu. Ngosibia bare chisuti, chigown, chiduve, chicurtains, chicarpet, ebikoroto korwa biria bi'abana goika biria bi'abanto abanene. Boigo nkorwa bare obokoreri bwa vacuum cleaning, sofa set Cleaning ase chinka nigo bagotoka ime y'omochie obosongo, nyanchwa, ang'e na nyagitari y'amaiso. Mbabwate boigo obokoreri bwa pick up naboigo delivery. Ase amange bakire esime ase enamba 0742178765. Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Streaming ase chipecho chia social media chia Getembe nobwate emesangerekano ya gisiasa, amatanga.